Gofal a Chymorth yn y Gaeaf. Os dych chi'n meddwl falle bod angen help arnoch chi i fyw yn annibynnol, den ni eisiau clywed oddi wrthych chi. Den ni hefyd eisiau clywed gennych chi os gallech chi helpu rhywun sydd angen gofal a chymorth. Ar hyn o bryd, nid oes gennym ddigon o bobl mewn swyddi gofalu i ateb y galw am ofal yn y cartref. Felly, os gallech chi helpu, byddem wrth yn bodd yn clywed gennych. Ffoniwch ni ar 0345 602 7050 neu ewch i ke.powys.gov.uk/Chymorth. Dyma'r ffordd y gallwch chi gysylltu â ni hefyd os oes angen gwybodaeth a chyngor arnoch chi am ofal a chymorth. Dyma rei o'r pethau y gallwch chi gwneud i helpu eich hunan. Ymarfer corff yn rheolaidd. Bita'n dde. Cadw'n gynnes. Falle y bydd y wybodaeth ar yn hwb costau byw o gymorth hefyd. ke.powys.gov.uk/costau byw. Mae'n cynnwys rhestr o fannau cynnes, cyngor ynni a chymorth gyda biliau. Os gallai offer wneud bywyd gartre'n haws, edrychwch ar wefan Powys Holi Sara. powys.livingmadeeasy.org.uk. Dyma rai o'r pethau mae pobl wedi gofyn i Sara amdano yn ddiweddar. Paratoi bwyd. Iste a chodi yn y tŷ bech. Defnyddio cawod. Hefyd, gallwch chi ddod o hyd i sefydliadau lleol a chenedlaethol sy'n gallu rhoi cymorth drwy wefan Dewis Cymru. dewis.cymru/home. Helpwch ni yw helpu nhw.